Pan o'n i'n ferch fach, o'n i'n caru flumps, sef fath o Malws Melys. Felly, dwi wedi penderfynu wneud rai bach fwy posh. Dwi'n wneud Malws Melys efo blas oren, a wedyn dwi'n mynd i dipio nhw mewn i siocled, ac yna rhoi popping candy arno fe. So rhywbeth arall o'n i'n cofio o pan o'n i'n fach. Dwi'n paratoi'r tin i gychwyn efo gan unwaith byddai wedi cychwyn paratoi stwff byddai efo siwgr ofnadwy o dwy, fydd gwyn yr o'i yn y peiriant yn mynd, a fydd rhaid fi gweithio'n rili gyflym. Felly, cymerwch eich amser i paratoi popeth cyn cychwyn. Torrwch ddarn o bapur pobi i faint eich tin. Ac yna, ei orchuddio a cymysgedd o ddwylo i ffwrdd yr un o siwgr eisyn a fflwr corn. Mae'n bwysig iawn roi'r fflwr yn y tin, neu bydd eich Malws Melys yn stico. Yna, rhannwch 2 wy a rhoi'r gwyn wy yn y peiriant. Sociwch dail gelatin mewn dŵr o'r. Yn y fowlen yma, dwi efo siwgr caster. Dwi angen just 1 llwy bwrdd ar gyfer gwyn yr o'i. Dwi hefyd yn mynd i roi pinch o halen yn fan hyn nawr. Mae hwnna'n barod i ychwanegu. A wedyn mae'r gweddill y siwgr yn mynd draw i'r ffwrn. Rhowch y siwgr caster mewn i sosban efo 150 ml o ddŵr a llwy fwrdd o driog melyn. Trowch dros wres canolig nes bydd y siwgr wedi toddi. Cynyddwch y gres a berwch nes i fod yn cyrraedd tymheredd o 120 grad Celsius. Tra bod y sirup yn cynhesu, chwipiwch y gwynwy gyda phinsied a halen a llwy fwrdd o siwgr nes i fod yn stiff. Mae'r gwyn yr o'i yn barod, mae fe'n stiff, yn dal i siap. Hwna tymheredd cywir. Mae fe'n ofnadwy o dwy, felly please byddwch yn ofalus. Gwasgwch y dŵr mas o'r gelatin a'i ychwanegu at y cymysgedd berwedig a'i droi'n ofalus iawn. Mae'r gelatin yn y sirup nawr. Peidiwch cael y cyflymder yn rhy gloi nawr. Ac yn araf bach, dwi'n rhoi'r sirup mewn i'r ochr. Peidiwch ag arllwys yn uniongyrchol ar y chwisg rhag iddo splasio. Unwaith mae'r sirup i gyd mewn efo gwyn yr o'i, cadwch y peiriant i fynd. Mae fe'n mynd i cwlo fel lawr, mae fe'n rhy dwy ar hyn o bryd wneud unrhyw beth efo. Ond mewn nhw 5 munud, byddai'n barod i ni roi lliw mewn a hefyd yn rhoi bach o blas oren i mewn efo'r Malws Melys. Mae hwn yn barod. Mae yna sglein anhygoel arno hwn. A chi'n gwybod bod e'n barod gan bod e'n dal i siap. A hefyd, chi'n gwybod os bod e'n marshmallow dda, os ydych chi'n cael chydig bach ar eich bys a rwbio fe rhwng bawd. A dyle fe bod yn rili esmwyth. Mae yna'n meddwl bod y siwgr wedi toddi mewn am bryn barod. Crafwch y cymysgedd i'r tin wnaethoch chi baratoi ynghynt ac ysmwythwch i'r corneli'n ofalus. Gadewch iddo oeri am o leiaf 2 awr. Ar ôl oeri, torrwch e mewn i pa bynnag siap chi moyn. Sgwariau yw'r hawsaf. Cofiwch uro'ch cyllell i wneud yn haws i dorri. Pe bellwch siocled tywyll wedi toddi dros ei pennau, cyn ychwanegu popping candy. A maen nhw'n barod i'w gweini.